9. Dobro nam došli i hvala vam od srca. Mi ćemo se moliti da imate blagoslov i vi i vaša cijela familija, vaša djeca i unuci. A ovi mališani će vam evo jednu malu pjesmu na zahvalnosti. To smo mi tako iskustvo malo naučili, ali želimo s vama podijeliti. Može?